Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin el-emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi işrah li sadri ve yessir li emri vahlul uqdeten min lisani yefkahu kavli. Subhaneke la ilme lena illa ma alemtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fahme lena illa ma fehemtena inneke entel cevadul kerim. Muhterem ve aziz cemaat, mubarek cuma künleriñiz hayırlı olsun inşallah. Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ bildirgene köre, küneşniñ doğğanı eñ hayırlı kün cuma künüdir. Mına bugün de bu qadar küneşli, güzel bir avası bar. İnşallah Allahu Teala yapacağımız ibadetlerni qabul ve mabul eylesin. Endi bilesiñiz, bizde bütün camilerde aynı mevzuda vaazlar ve hutbeler alıp barıla ve bugünki bizim mevzumız kitap oqumaq meselesindedir. Aslında baqqanımız vaqıt eñ müim mevzulardan biri. Amma insanlar çoğusı buna qulaq asmay. İslâmğa baqqanımız vaqıt, Quranğa baqqanımız vaqıt eñ birinci emir İqra, oqu. Dep başlana. Yani musulman adam eñ başta mına şu birinci emirni bilmek kerek. Çünki Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle bir cemiyetke keldi, biz cahiliye dep aytalar da, işte cahiliye dep aytamız, onlar öz cahil olmasınen maqtana ediler. Ve işte oqumaqnen Hazreti Peyğamber, işte Qurannen, İslâmnen onlarnı o eñ aşağı seviyede olğan medeniyetni eñ üst derecelerge çıqardı. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bilesiñiz, esir alğanı vaqıt bile eñ birinci şartlardan birisi dey edi ki, mına bu qadar adamnı oqumağa ögret. Oqumağa bilgen adamlarnı Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayrı bir yerde tuta edi. Çünki İslâm bizge ilmiñ ne qadar müim olğanını añlata. Quran, hadisler añlatalar ki, kerçekten bilgili adamlar ne qadar müim olğanlarını, onlarğa nasıl sayğılı davranmaq kerek olğanını bizlerge İslâm ve Quran ve Sünnet ögrete. Bunları biz yahşı bir şekilde bilmek kerekmiz. Eñ baştaki mına insanı atırlağanımız vaqıt, Quran-ı Kerimde ne añlatıla? Allahu Teala Hazreti Ademni yarattı. Hazreti Ademni yaratqandan soñ, oğa er şeyin adlarını ögretti. Ondan soñ meleklerni topladı, dedi ki, Ademge secde etiñiz. Ve ondan evelsi bir şey bar, yani kerçekten Allahu Teala meleklerge soray bazı şeylerin adlarını, onlar ne aytalar? Subhaneke la ilma lena illa ma alemtena inneke entel alimul hakim. Ya Rabbimiz, biz Seniñ bizge ögretkeniñ şeyden daha ziyade bir şey bilmeymiz, dep buyura. Ve mına bu mesele olmadan evel, Allahu Teala insanı yaratmadan evel, melekler kelip de Allahu Tealağa aytalar, Ya Rabbimiz, Sen yer yüzünde qan tökecek, fitne-fesat yapacaq, cenk etecek, yamanlıq etecek, hırslayacaq, öldürecek insanı mı yaratacaqsıñ, dep soracaqlar. Amma Allahu Teala ne köstere? Hazreti Ademge mına bunları episini ögrete, demek ki, ilimnen, doğru ilimnen, doğru añlayışnen İnsan, bilemiz ki, meleklerden daha üst bir derecege çıqarıla bile. Mına bu yaratılışnıñ asıl añlatması kereken şey budır. Bunı iç bir vaqıt unutmayıq. Bunıñ yanında, tabiy ki, Allahu Teala er vaqıt Quran-ı Kerimde ayta, dey ki, Kul hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun. Ayt, hiç bilenlernen bilmegenler bir olurmı, dep buyura. Amma bilmek içün ne yapmaq kerekmiz? Oqumaq kerekmiz. Kitap degen şey eñ balaban qıymet. Çünki o, cehaletke qarşı. Çünki o, bizim öz olğan qıymetlerimizni bir nesilden başqa bir nesilge aqtara. Eski vaqıtlerde hep öyle olğan edi. Onıñ içün Allahu Teala bizlerge ne? Kitaplarnı yolladı. Biz, musulmanlar, Amentu billahi ve malaiketihi ve kutubihi, yani kitaplarğa biz inanması kereken ve inanğan insanlarmız, muhterem cemaat. Yani kitap degen şey öyle bir boş şey degil. Eski vaqıtlerde eñ qıymetli şeylerden birisi edi. Ve onı oqumaq içün insanlar qolundan kelgeni yapması kerek. Evet, kitap aytqanımız vaqıt eñ başta aqlımızğa Quran-ı Kerim kelir. Amma tüşüniñiz ki, bugüne bugün alıp da bir Quran-ı Kerimniñ iç açılmayıp duvarda asılı turması, tozlanması doğru degildir, muhterem cemaat. Nasıl ki, mına yaşlarımız başqa bir memleketten alıp da birisini sevse, alıp onıñ tilini ögrene, onen yazışa, onen til tapa degendayın. Bunıñ yanında biz musulmanmız deymiz, biz Allahu Teala sevemiz deymiz, lâkin bunıñ yanında mına Quran-ı Kerimi bar, onıñ sözü, onıñ kelâmı, biz oğa bir areketimiz yoq. Ah, barsa bar, işte mına anda çette tursun da, endi içinde ne yaza, ne yazmay, tüşünmeymiz. Bir keresinde añlatıla, işte, körüşken bir tane yaş bala, oquğan, böyle din tarafını oquğan, kete bir avtobustamıdır, trendemidir, poyezdemidir, işte, ketkeni vaqıt da yanlarında eki tane adam inglizce laf ete. Bu da tekrar inglizce bile de, işte, köstermek istey bir, laf etmek istey bilgenden soñ, onı kösterecek. Bularnen başlay laf etmege, onlar soraylar, deyler, sen qayda oquysıñ? Ha, işte, din taraftan oquyım, dey. Ne yapacañ, dey, endi bitirdim, dey, medreseni bitirdim, dey, başqa universitetke kirecem, dey. O dey ki, Qurannı bilesiñmi? E, dey, oqumasını bilem, nelerni bilem. Dey, eñ balaban sure qaysı sure? İşte, dey ki, Baqara suresidir, dey. Baqara ne demek? Ha, sığır demek. İçinde ne añlatıla? A, işte, bir vaqıtlarda, işte, Allahu Teala Çufutlarğa bir sığır soyuñız degen mesele añlatıla, işte, onlar da bunı yapalar, bunı yapalar, eñ soñunda soyulması qolay olğan bir tane sığırnı qıyın bir şekilde tapalar meselesini añlata. Soñ dey ki, ya bu qadar balaban bir surede bir tek bunımı añlatıla, dep soraylar onlar. O adam da şaşmalap qalay, dey ki, kerçekten böyle pek ayıp oldı degen mesele. Amma epimiz özümizge baqqanımız vaqıt, işte bizim Quran bilgilerimiz bu şekilde. Amma bunları ögrenmek içün kene de biz kitaplarnı oqumaq kerekmiz. Özümizni yetiştirmek kerekmiz. Onıñ içün Allahu Teala bizlerge birinci ayette oqu dep ayta. Oqusañ, o vaqıt sen küçlü olursıñ. Oqusañ, o vaqıt sen bilgili olursıñ. Oqusañ, sen o vaqıt bay olursıñ, zengin olursıñ. Oqumasañ, o mesele olmaz. Ve insanlar bir şeyni unuta, mına bugüne bugün baqamız, bu qadar kitaplar bar, işte, Buharidir, Müslimdir, işte, hadis kitapları, bu qadar, bu qadar qalınlıqta kitaplar bunlar. O vaqıtlarda adamlar çıraqnen, mumnen, bilgisayar degen, kompyuter degen şeyler yoq, böyle kestim, yapıştırdım degen şey yoq. Epsini qolnen yaza ediler. Epsini qolnen çoğalta ediler. Mına Quran-ı Kerim de aynı şekilde qolnen çoğaltılğan, yani er şey yazılğan, qolay degil. Öyle yapa ediler. Vaqıt tapa ediler bunlarğa. Barıp uzaq-uzaq yerlerde hadislerni alıp, o şekilde çalışa ediler. Bu ne, bugün biz baqamız ki, a, deymiz, işte, Buhari balaban alim. E, doğrudır. Amma iç kimse Buhari olıp doğmay. O, özüni çalıştırıp, yetiştirip, ögrenip, yazıp, yazdırıp, o şekilde Buhari oldı. Biz yatqanımız yerde bir şey oqumasaq, bir şey etmesek, bütün alğanımız, etkenimiz anav kompyuterni açıp ya da telefonnı açıp internetten video baqmaq olsa, o kelişme olmaz. Tarih boyunca er vaqıt oquğan milletler oqumağanlardan daa üstün olğanlardır. Er alanda, er meselede. O durumnı, tabi ki, biz yahşı bir şekilde bilmek kerekmiz. Hazreti Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, bir keresinde Ebu Zer degen sahabege, sevgemiz, sayğamız sahabege, bütün sahabelerni sevemiz de, işte aytqan, degen ki, sen sabah turup bir tane ayet ezberleseñ, o kün yüz rekât nafileden daa hayırlıdır. Sen sabah turup alıp da bir ilim ögrenseñ, o biñ rekât namazdan daa hayırlıdır degen. Yani ne qadar müim olğanını köstergen nedir? İlimniñ. Onı da nasıl olacaq? Oqup olacaq. Kitabnı tapıp oqup olacaq. Başqa bir şekilde o olmaycaq. Bunıñ yanında er vaqıt men añlatam bu meseleni, bir hadis-i şerifte, bir rivayette daa doğrusı, Ebu Derda degen bir sahabe. Endi Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu dünyadan ketken ve Ebu Derda Şam Degen taraflarda yaşay ve bir adam pek uzaqtan oğa kele. Ebu Derda oğa soray, dey, Sen ne içün mında keldiñ? O dey ki, Bir ilim ögrenmek içün keldim, bu qadar uzaq yol. Dey ki, Bekim seniñ mında soylarıñ yaşaydır, bekim onlarğa kelgensiñdir, bir selâmlaşmağa, misafirlikke kelgensiñdir. Yoq, öyle soyları yoq, dey. Bekim, dey, sen mında ticaret, bir şey alıp satıp, satmağa kelgensiñdir bekim mında. Yoq, dey, öyle bir şey yoq, dey. Sadece bir tek sebep içün, Hazreti Peyğamberniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ bir hadisini ögreneyim dep mında keldim, dep buyura. O zaman Ebu Derda dey ki, o zaman men saña mına şu hadisni ögreteyim, dey. Bilesiñmi, dey, kim ilim yolunda yolğa çıqsa, Allahu Teala onıñ yolunı qolaylaştırır. Bütün melekler onıñ üstünde qanatlarını böyle açar. Dünyada olğan er şey. Em avada olğan er şey, bütün ayvanlar, balıqlar, quşlar, episi o adam içün dua eter. Ve o adamnıñ, ilimge yolğa qoyulğan adamnıñ, abid olğan adamdan, yani çoq ibadet etken adamdan farqı aynen yıldızlardayın. Çünki ilim degen şey, oqumaq degen şey, o Hazreti Peyğamberimizniñ, sallallahu aleyhi ve sellemniñ, mirasıdır. Peyğamberimiz ve başqa peyğamberler mal, mülk degen şeyler taşlamağanlar. Dirhem, dinar degen şey taşlamağanlar Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Amma işte bu ilim degen şey onıñ mirasıdır. Ve o bir dünyada tabi ki alim degen adamlar Hazreti Peyğamberge sallallahu aleyhi ve sellemge yaqın olacaqlar. Çünki onlar, bilgili adamlar, Allahtan daa ziyade qorqqanını Allahu Teala Quran-ı Kerimde bizlerge buyura. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne ayta? Talebul ilmi faridatun alâ kulli muslim. İlimni istemek er muslim üstünde farzdır. Demek ki, ilim kitaplarda olsa, musulman barıp tapacaq onı. Çünki başqa bir hadis-i şerifte Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne ayta? Dey, ilim Çinde olsa, Kitayda bile olsa, barıp onı alıñız, dep buyura. Çünki ilim, dey, musulmanlarnıñ coyğanı malıdır, dey, coytqanı malıdır. Qayda tapsa, barsın, alsın, dey Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onıñ içün biz bunı hiç bir vaqıt unutmamaq kerekmiz, kerçekten de ilimge, hidayetke sozulmaq kerekmiz. Çünki adam bilse, ögretse, mına küneş dedim ya, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyura? Dey ki, siz birisiniñ qorçalaşına, yani alıp da birisiniñ hidayetke, İslâmğa kirmesine sebep olsañız, dünya ve dünyanıñ içinde olğan er şeyden daa hayırlı şey qazanırsıñız, dep buyura. Başqa bir hadiste, aynı rivayette, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyura, dey ki, kim birisini böyle qorçalasa, küneşin doğup da battığı er şeyden daa hayırlı iş yapqandır, dep buyurğan. Ve tabiy ki, kitaplar degeniz vaqıt eñ başta Quran-ı Kerim aqlımıza kelir. Quran-ı Kerim ki, meselâ, Hazreti Ömerni nasıl musulman yaptı, yani eñ qattı yüreklerni bile böyle hidayetke eriştire, yumşata, bam-başqa bir adam olıp onlarnı ne yapa? Avuştıra. Ve, tabiy, baqanımız vaqıt, aytım, ilimler Hazreti Peyğamberniñ sallallahu aleyhi ve sellem mirasıdır. Bir kün Ebu Hureyre, Allah ondan razı olsun, eñ ziyade hadislerni, Peyğamberniñ sözlerini bizlerge ögretken adam, çıqa dışarığa, qıçıra, Ey, insanlar, dey, camide Hazreti Peyğamberniñ sallallahu aleyhi ve sellem mirası dağıtıla, dep aytıla. Adamlar vurr dep çapalar camige. Er kes mal-mülk bekley. Yoq. Ondan soñra çıqalar, deyler ki, bu endi qartayğan Ebu Hureyre, bu yaşqa qadar iç bizge yalan aytmadıñ. Saña ne oldı qartlıqta, dey, öyle bize yalan aytasıñ. Ne yalan ayttım, dey, sizge? Dediñ, dey, camide miras dağıtıla, dey, Peyğamberniñ mirası. Qayda bardıq, bir şey yoq, kimse dağıtmay bir şey, dey. Siz anda bardıñız, dey, bir köşede vaaz berile, bir köşede Quran oqula, bir köşede namaz qılına, bir köşede ders berile. Onları körmediñizmi? Kördik. Ana işte bu, Hazreti Peyğamberniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ mirasıdır, dep añlata. Onıñ içün biz de mına şu mirasqa hakkınen saip çıqmaq kerekmiz ve, tabi ki, oqumaq kerekmiz. Bunlara saip olmaq içün oqumaq kerekmiz. Añlatıla, eski vaqıtlerde alıp qayıq deyler de, bir qayıq içinde eski vaqıtlerde Bir nehirniñ o bir köşesinden bir köşesine alıp barğan insanlar bar edi. İşte, o vaqıtlarnıñ taksisi kibi añlanız o meselede. Çalışqan bir tane köylü otura ana o qayıqqa, o anda çalışa. Bir de nesi bar, kelgen bir müşterisi, kliyenti bar, bir tane alim adam. Otura alim adam endi o qayıqqa. Yavaş-yavaş keçeler o bir tarafqa da endi. Yolda ketkeni vaqıt, baya bir vaqıt süre, bu laf eteler bunlar. Alim baqsa, köylü bir adam soray, dey, Sen, dey, bu kitapnı oqudıñmı, bu kitapnı oqudıñmı, bu kitapnı oqudıñmı? O köylü adam dey, ya ağam, men köyde yaşağan adam, körmedik biz, bilmeymiz biz böyle kitap ne oquğanımız yoq, dep aytqanı vaqıt, o alim de oğa ayta, ey, dey, seniñ, dey, bu künde yaşağanıñ, yaşayışıñ boş, dey, boşqa yaşağansıñ, dey, dey, boşqa ketken, dey. Ondan soñra bir vaqıt keçe, ana o qayıqtan İçerige suv tolmağa başlay. Suv tola, batacaq. Batacaq. Endi bu qayıqta çalışqan adam bu alimge soray. Ey, dey, ocam, dey, sen, dey, yaldamağa bilesiñmi, dey. O dey, yoq, dey, yaldamağa bilmeyim, ögrenmedim, dey. O zaman, dey, bağışla, bundan soñraki, dey, yaşayışıñ seniñ boş-boşuna ketti, dep ayta da. Onıñ içün, ağalarım, er şeyde bir ne bar, tabiy ki, bu sözlerde bir fikir bar. Biz de, mına, Ne qadar kitap oqursaq oquyıq, Musulman eñ başta tabiy ki Quran-ı Kerimni yahşı bir şekilde bilmesi kerek, onı ögrenmesi kerek. Onıñ temellerini, er şeyni ögrengenden soñ, tabiy ki, ne qadar ilim ziyade bilseñiz, o qadar kârdır. Amma eñ başta özüñkini yahşı bir şekilde bermek kerek. Onıñ içün şimdiki vaqıtlarda farqlı-farqlı mezheplerni ögreneler, başlı şeyler ögreneler, onlar kerek. Amma ilim, ilim demektir, ilim özüni bilmektir. Sen özüni bilmezseñ, o nice oqumaqtır degenler. Yani, sen eñ başta özüñkini bil, özüñkini yahşı bir şekilde ögren, oğa saip çıq, adetine, ürfine, dinine, Quranına, tiline, ondan soñra başqa şeyleri ögren, o, balaban faydası bar. Amma sen özüñkini bilmeseñ, sende öz özegini bilmeseñ, öz mezebini bilmeseñ, öz tilini bilmeseñ, qıymetlerini bilmeseñ, adetini, örfini bilmeseñ, o zaman bazı bilgiler, bazı kitaplar fayda ketirmek yerine insanğa zarar ketire bile. Bunı hiç bir şey vaqıt unutmayıq. Çünki Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne degen? El-ilmu nafi'. Yani, Ya Rabbim, mağa faydalı ilim ber. Allahu Teala Peyğamberge sallallahu aleyhi ve sellemge Quran-ı Kerimde ayta, dey, Qul zidni ilmen, meselâ. Ayt, Ya Rabbi, maña ilmini ziyadeleştir, dep dua et, dep buyura. Hazreti Peyğamberimiz er vaqıt öyle dualar yapa edi, amma asıl olğan şey ne ayta edi? Qul zidni ilmen nafi'a, yani kerçekten faydalı ilimni maña nasip et şekilde dua et edi. Mına şimdi balaçıqlar mektepke bara, anda çoq şey ögreneler degen dayın da bunlar mutlaqa kerek. Adam ne qadar ziyade bilse, o qadar yahşıdır. Amma, tabiy ki, qaydan ögrenecek? Kitaptan ögrenecek. Ana-babası ne oquğanı, nasıl oquğanı baqqanı kibi, nasıl kitaplar oquğanına da baqacaq. Ve kerçekten de bizge uyğun, bizim yolumızdan ketken, haq yoldan ketken kitaplarnı ve alimni takip etmek kerekmiz. Allahu Teala cümlemizge o doğru yoldan ketmege nasip eylesin, inşallah. Endi ezan vaqtı da yaqlaştı, şimdi oqunacaq. Mına Quran meselesinden sizge bir adetimiz de açıqlamaq isteyim. Biz, yani kerçekten bilemiz ki, Quran Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahlâqıdır. Ahlâq pek müim. Ve bizde, meselâ, bir kelin evlengeni vaqıt Quranı bar, Quranı oqutıla. Barıp ta daa ziyade mollalarğa, imamlarğa bereler, oquñız, işte, ondan soñra bu yıl evlenecek degen şeyni epimiz bilemiz, o er yerde olğan şey. Soñ ana qız, kelin o Quranen yañı evge bara. Amma andaki mana aslında o degil. Andaki mana, kerçekten bir kelin kelgeni vaqıt kitapnen kele ve o kitapnı, o Quranı özü oquması kerek. Özü oquması kerek, ögrenmesi kerek ve kelgeni vaqıt o bir garantiya bere, men mına şu Quranı oqudım, ögrendim, andaki olğan şeylerni bilem, bundan soñra, tabi ki, Allahtan qorqqan bir apayım dep o şekilde kele. Tabi ki, inşallah, vaqıtnen, şimdi bilesiñiz, bizde de er yerde, camilerimizde, er yerde dersler berile, bularnı ögrenmege mümkün. Tabi ki, yaş qızlarımız, Nasıl ki evlilikke hazırlanğanı kibi, buna da bir hazırlanıp yapsa, bu meseleni pek güzel olacaq.